къинхетам болчу цо боху, ал-мубикъат аьлчи, цо ма кхин шуьйра маьӀна хьадалийна цунна. Ал-кабаир, даккхий къинош ду уьш аьлла. ТӀаккха хьахийнарг ворхӀ ду, ТӀаккха кхин даккхий да дац те, и стаг хӀаллаквеш долу къинош ворхӀ бен доцуш санна ма кхета со аьлла хьан хаттар кхолтарлахь, эццехь элчано ворхӀ хьахдарехь, цунах лаьаш дерг дац хьуна, и ворхӀ бенна, и стаг дакъаза вахча кхин къинош да дац боху маьӀна дац хьуна цунах. Цунна лууш дерг хӀун ду хьуна аьлчи, и ворхӀ къа хьагӀа а дина, и санна долуш долу къиноша, эцинга, иза ворхӀ къиноша хьо ларвалийта, и санна долуш долу кхин долу къиноша хьо Ӏалаш валийтархьама, хьакъастийна хьуна, къаьстина и ворхӀ, церан бохк гуттар а чӀогӀа ирча болу дела. Церан бохк гуттар а гена болу дела, Далла гергахь тӀех ирча и къинош уьш долу дела, элчано хьакъастийна хьуна уьш, делахь а и санна кхин дуй те къинош аьлча, ду хьуна, хӀора а, АллахӀ Дала, и къа ахь дахь, ша жоьжахатен чу вохуьйтур ву хьо, и къа ахь дахь, шен неӀалт ду хьуна аьлла, хьуна кхерам белхалла доссало. Ша дерриге а къа а, иза мухӀликатех ду хьуна, мубикъатех ду хьуна, хьо хӀаллаквечарех ду хьуна аьлла цара. Делахь Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эцу хьадисангахьа хьахийна хила долуш долу ворхӀ къа уьш билгалдоккхур ду вай. Эцу юкъа догӀу вайца ма-аллара, Дала жоьжахатенца шена ваӀда кхерам белхалла долуш долу дерриге а къинош эцу юкъа дагӀахь, и ворхӀ хьахор ду вай. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, уггаре хьалха хьадалий эцу ворхӀ даккхийчу къиношех, и хӀаллаквеш хила долуш эцу ворхӀ долу къиношех, аш-ширку биллахӀи. АллахӀ Делаца ширк дар. Делаца декъашхо вар, и хьадалий. Эцу юкъа догӀур ду, тӀаккха цхьацца а белхаш юкъа догӀур ду. Хьалхарниг, хӀинца хьо ширках ларвала везий хаьа хьуна, и ширк хӀун ю хаа ма деза хьуна. Цундела ширк довзийтар. ШолгӀаниг, и ширк Далла гергахь моццул кхераме къа ду. Эцу ширках лаьцна Дала, элчано Къуръан чохь, суннатехь хӀун хьахийна? КхоалгӀаниг, и ширк дуьххьара адаман юкъахь маца гучудаьлла, ма-доллу цӀеххьана гучудаьлла ма дац иза. Иза цхьана хӀуманна тӀе, оцу иблисо цхьацца нах хьегӀа а беш, цхьацца поколенеш хьегӀа а еш, богӀуш, идалш йина, цхьана хӀуманна тӀедалийна ду и ширк. Кхетий вай? Цундела и миччара дӀадоладелла а, муьлхачу хенахь дӀадоладелла а, и ширк динчул тӀаьхьа царна дуьххьара муьлха пайхамар ваийтина а, юха эцу ширкийн декъош ду. Эцун декъош билгал догӀуш тӀаьххьара, АллахӀ Дела цхьаъ вар, цуьнан дозалла а, и Дела цхьаъ винчарна хиндолуш долу йоккха доккха докъалалла а билгал доккхуш, кӀез-кӀез догӀуш, АллахӀан гурбанца охьадогӀур ду вай. Оцу везий сийлахьчу АллахӀ Дала баккъалла ша цхьаъ винчарах а дойла вай, шеца ширк дарх АллахӀ Дала Ӏалаш дойла вай. Ширк боху хӀун ду хьуна аьлчи, иза АллахӀ Делаца ахьа кхин а декъашхо вар ду хьуна. Ӏибадат даргахь а, иштта кхолламехь а. Вайна хаьаш ду, массо а хӀума кхоьллинарг АллахӀ цхьаъ хилар. ХӀара стигланаш, хӀара латтанаш, кхолламехь мел долуш долу хӀума АллахӀ Дала кхоьллина ду, цуьнца цхьа а декъашхо воцуш. Оха кхолламехь мел долуш долу низам АллахӀ Дала цхьамма лелош ду. Халонаш, баланаш, сингаттамаш, тӀеӀоттаделла хӀумаш, ша дерриге а массо а хӀума а Делан Ӏилманца лелаш ду, Делан лаамца ду, Делан Ӏилманца ду, ша дерриге а лелош верг АллахӀ Дела цхьаъ ву. ШолгӀаниг, и Ӏибадат дан шен хьакъ верг и АллахӀ Дела бен вац. И Ӏибадат АллахӀан бен дан йиш йолуш дац. Шена Ӏибадат дан хьакъ долуш волу Дела и АллахӀ цхьаъ ву, кхин вац. Цундела ахьа эцу Делаца долуш долу хӀуманна кхиниг юкъадалар, кхиниг юкъавалор, я Ӏибадат кхечун хьовзий ахь, я цхьана жаӀарна Ӏибадат де ахь, я кхин галдаьлларг де ахь, я Дела воцург кхин кхолламехь ву боху ахь, я Дала хӀара хьанех кхоьллина боху ахь, массанехула эцу хӀуманна, и АллахӀ Делаца ширк деш хила долуш долу хӀуманна ахь кхиниг юкъавалор, иза АллахӀ Делаца ахь декъашхо вар ду иза. Цундела вай кхетам муха хила беза хьуна аьлчи, массо а хӀума кхоьллинарг АллахӀ ву, шена Ӏибадат хьакъ долуш верг АллахӀ цхьаъ ву. ЭттӀехьа вай чекхдовлахь, тӀаккха а ширках ларлур ду вай. Цундела Делаца ахьа Ӏибадатангахь, масалан, кхиниг юкъавалор, масалан, аса накъосто жаӀарна Ӏибадат ди цо, я жаӀарна сужуд ди цо, я Дела воцчу кхечун сужуд ди цо, я жаӀаршка дийхи цо, цаьрга орца дийхи цо, я церан цӀарах урс хьаькхи цо, цхьацца бежнаш дайи цо царна, царна жертвоприношение еш. Я царна марханаш кхобуш ву ша, я царна цхьаммаш тӀелаьцна нузарш деш ву ша бохуша, иштта белхаш лелий цо, я тӀулгана, я джиннашна, я кхин адамашна, я малхана, я седарчашна, я муьлххачу хӀуманна а Дела воцчу нагахь санна, цуьнгахь дикий гӀо цуьнан карахь ду аьлла, цуьнгара хьайн дикий гӀо а хьо лоьхуш, дог догӀуш хьо валахь, тӀаккха оцу доккхачу къине вужу и стаг, АллахӀ Дала Ӏалаш дойла вай цунах. Цуьнах тӀаккха ширк олу. Боккха кхерам болуш хӀума ду и ширк. Муьлхха а хьо дохко ваьлча, Дала хьуна гечдо. Амма и ширк тӀехь верг иза Делан неӀалт кӀел вахана ву иза. Оцу АллахӀ Далла уггар ца дезаш хила долуш долу дуккха къа дина цо. АллахӀ Далла уггар генахь верг ву иза. Цундела: «الشرك أعظم الظلم وأكبر الكبائر», аьлла Ӏеламчу наха, уггар доккха зулам ду иза, уггар йоккха харцо ю иза, уггар даккхийчу къиношах ду и ширк аьлла. Цундела цхьа а элча веана ма вац хьуна, цхьа а пайхамар веана ма вац хьуна, оцу адамашна юкъахь долуш долу ширк дӀадаккха а, и адамаша Дела цхьаъ варе кхайкхархьама бен баьхкина ма бац хьуна. ХӀора пайхамарший а, элчанаший а шайн дин ахкамаш хилла, мегарг, ца мегарг, ларвала везарг, ца везарг, амма церан юкъара Ӏалашо, хӀора пайхамарий, элчий юкъара Ӏалашо хӀун яра? Адам Дела цхьаъ варе кхайкхар, адам ширках цӀандар. Муха аьлла хета шуна тӀаккха? Цундела, оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала оцу ширк тӀехь долу белла болу кхерам цхьана а къа тӀехь белла бац. «إن الله لا يغفر أن يشرك به». АллахӀ Дала боху Къуръан чохь тӀаккха: Ша Шеца декъашхо вар, иза оцуьнга гечдеш вац Ша боху. «ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء». Амма кхидолу къинош, кхидолу ледарлонаш, кхидолу хьарам долу белхаш, оцарна Шен лууш волчуьнга гечдеш ву Ша. Юха а боху тӀаккха: «ومن يشرك بالله», Шеца декъашхо винарг мила валахь, хӀинца вай ма хьахадара, «فقد افترى إثما عظيما», баккъала а доккха ди цо, доккха къа кхоьлли цо, йоккха харцо кхоьлли цо, йоккха харцо ю цо юьйцург, доккха къа латий цо боху сийлахьчу АллахӀ Дала. ХӀунда аьлча харцо ма ю иза, АллахӀ Дела цхьаъ ву, АллахӀ Дела цхьаъ а вац. АллахӀ Дела цхьаъ ву, ла шарика лахӀ, Шен цхьа а декъашхо воцуш ву иза. Цундела и ширк деш хила волуш волчо а, тӀаккха шен ширк дарца а, цо а йоккха харцо ю цо кхуллуш ерг. Цундела уггар даккхийчу къиношех ду иза ширк юкъа вожар, АллахӀ Дала и ширках Ӏалаш дойла вай. «ومن يشرك بالله», кхечу аятангахь АллахӀ Дала боху, Шеца ширк динарг мила валахь, «فقد حرم الله عليه الجنة», Ша иза ялсамане йихки цунна. Цкъа а ялсаманен чу гӀур вац иза, оцу ширк тӀехь велина, цкъа а ялсаманен чу гӀур вац иза. Цхьаберш дӀабуьйлла, хӀун дина, хӀокху эрий цхьа дин ма ду. ХӀорш ша цхьа Далла тӀе беш, некъ беш ма бу. ДӀа шен Ӏийса-пайхамар Дела ву бохуш беш бу хӀокхо буьйцуш. Я Дела кхаа декъе ву бохуш бу. Кхин ду, кхин дӀагалдаьлла къамелаш ду, уьш ялсаманен чу гӀур. ХӀан-хӀа, цара динарг ширк ду, мушрикинаш, уьш ялсаманен чу цкъа а гӀур бац, уьш жоьжахатен чу баха безаш бу. АллахӀ Дала Шеца декъашхо винчунна Ша жоьжахатен дӀакъевлина, цуьнан хьарам йина Ша боху. «ومأواه النار», цуьнан верза меттиг жоьжахате ю боху Дала. «وما للظالمين من أنصار». И доккха зулам а дина, и ширк дина, шена тӀебаьхкинчарна орца вала цхьа а хир вац шена гергахь. Уьш шапаӀатна шега беха а баьхна, уьш жоьжахатен чу хьа а баьхна, уьш ялсамане чу бало цхьа а хир вац, жоьжахатен чу гӀур бу уьш боху. Цундела ширк АллахӀ Дала гечдеш дац, сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу ширках Ӏалаш дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀара къамел, хӀинца хӀара болу хӀара кхайкхам вайга бинехь а, Шен пайхамаршка, Шен лайшка, уггар Шена дукха безаш цӀена хила болуш болу Шен лайшка, пайхамаршка, элчанашка дӀакхайкхина ду-кх иза. «ولو أشركوا», аьлла-кх цара, аш ширк дичи, боху Шен пайхамаршка, «لحبط عنهم ما كانوا يعملون». Аш дина хила долу ша дерриге шу Ӏибадат дайна дара шуна Шен гергахь. Шу дакъаза девлла дара шуна. Пайхамаршка боху Дала. Цаьргара и ширк даьллехьара, тӀаккха царна Ӏазап лур дара Ша, церан дерриге Ӏамал дӀайуьйр яра Ша. Цуьнан совнаха вайн элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, шен элчанашах шена уггар дукха везаш верг, шен халкъах уггар дукха везаш хила волуш волу шен элча Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнга а хаам бина-кх сийлахь волчу АллахӀ Дала, и ширк цуьнга гечдийр дацара Ша аьлла. «ولقد أوحي إليك», хӀай Мухьаммад, хьоьга вахьйо де хаам бо Ша, «وإلى الذين من قبلك», хьолах дӀабахана болчаьрга хаам бина Ша, «لئن أشركت ليحبطن عملك», ахь ширк динехьара, лара а лаьрра, хьоьгара ширк даьллехьара, хьан ерриге Ӏамал йовр яра хьуна, «ولتكونن من الخاسرين», хьо зен хиллачарах, дакъаза бевллачарех хир вара хьуна аьлла. Шен элчанега а дина-кх АллахӀ Дала и къамел. Цундела ширк АллахӀ Дала цхьанне а, цхьанне а гечдеш дац. ТӀаккха боху АллахӀ Дала шен элчанега: «بل الله فاعبد». Мухха а, хӀай шен элча Мухьаммад, шена цхьанна Ӏибадат делахь, «وكن من الشاكرين», шена даимана хастамаш белахь, шена даимана шукур деш хилалахь, боху оцу аятангахь. Цундела вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь боху: «من مات يشرك بالله شيئا دخل النار». Муьлххачу хӀуманца а, оцу АллахӀ Делаца ширк деш долу хила долуш долу хӀуманца ширк динарг мила валахь а, иза жоьжахатен чу гӀур ву боху. Цундела тӀедоьгӀна Ибн МасӀуда элира, Дела реза хуьлда цунна, иза АллахӀ Делаца ширк ца деш Далла дуьхьал дӀаваханарг, иза ялсаманен чу гӀур ву аьлла. Цундела, бусалба вежарий, вай уггар чӀогӀа лардала дезарг, иза Делаца декъашхо вар, иза ширкаллех, куфраллех лардала деза вай. Иза хийла хьуна ца моьттуш долчуьнгахь хьоьгара Дала тарлуш хӀума ду иза. ГӀалат долий, кхидерг хьуна ца хууш, тӀаккха тенца дуйнаш даарций а, цхьа ца мегаш хила долуш долу хӀумаш дийцарций а, вайна хаа дезаш, вай Ӏамо дезаш белхаш ду уьш, хӀунда аьлча Дала ширк гечдеш доцу дела. Ширк тӀехь велларг цуьнан Дала гечдеш дац. Амма шегара гӀалат а даьлла, я ца хууш долий цуьнга, я муха долий цуьнгара иза, нагахь санна дуьнен чохь а волуш, оцу ширках тоба а дина, АллахӀна тӀеверзахь-м, тӀаккха-м Дала цуьнан тоба къобал а дина, тӀаккха гечдийр ду цунна. Цундела и ширкан боху иштта бу, ай бусалба вежарий. Оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала оцу ширках Ӏалашдойла вай. Ширк Дала гечдеш дац, цундела вай дин Ӏамо деза вай. Вайна хӀун мега, вай хӀун ца мега, вай Делаца йолуш йолу ойла муха хила еза, вай Делаца йолуш йолу ойлангахь вайна хила йиш йоцу, вай я ца мега ойла, массо а хӀумангахь вай дин Ӏамош, вай дин хоттуш, тӀехь къахьега деза, хӀунда аьлча хӀара дин, хӀара ислам хӀокхо вай декъал дийр долуш ду, хӀокхунах вай тасалахь. ХӀара вайна довза ма-деззара, цӀенна довза а девзина, хӀокху динах вай тасалой, тӀаккха вай ялсамане чу гӀур ду. Амма хӀара дин дитина, муьлххачу хӀуманах вай тасалойла, оцу хӀумано вай жоьжахатен кӀелхьардохур дац, вай ялсамане чу дохуьйтур дац, вай дакъаза дер долуш ду. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала Ша цхьаъ винчарах дойла вай. Оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала оцу ширках, оцу куфраллех Ӏалашдойла вай. Иштта тӀедогӀуш хила долуш долчу хьехамехь, и ширк дуьххьара лаьтта букъа тӀехь муха дӀадоладелира аьлла, цунах лаьцна а дуьйцуш, иштта хӀара боху бовза хьовсур ду вай. Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀаллаквеш хила долуш долу, стаг дакъаза воккхуш хила долуш долу и ворхӀ къа билгалдаккха хьовсур ду вай. Тахана вайн билгалдели, оцу ворхӀанах хьалхара къа иза Делаца декъашхо вар хилар. Оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала Ша цхьаъ винчарах дойла вай. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين.